Nyob zoo na tsoom phooj ywg, hnub no kuj yuav npaj ua laj yom, ua laj thiab cub ntsev noj no ces ua ntej ntawd cia peb ua ke mus yuav tso yom, mus yuav tso es mam li los ua na. Ces qhov no muaj txog 25 xab no, tab sis peb nyob rau xab peb xwb no ces caij li nqis mus rau xab ib mam li tawm mus rau tab laj es mam li yuav khoom los na. Caij li sai sai xwb yom. Qhov no yog txog rau xab ib lawm. Nyees ko taw xwb ces mus muaj ntsis ntev na, mus muaj ntsis ntev sawv daws maj mam saib. Tab sis mas xav phaj vaj lob nws zoo nkauj kawg nkaus thiab. Txog lawm na, txog lawm na, txog tab laj lawm. Yuav yuav dab tsi os? Phem ces xav yuav nqaij npua yom, xav yuav nqaij npua thiab xav yuav ntses. Kuj ob puas tus qaib no kuj ntxim qab kawg thiab. Ces yuav tau lawm na, los mus tsev lawm na. Twm peb nyob yog twm no na, siab kawg nkaus, muaj txog xab 25 yom. Yog yuav nce mus saud no ces nce mus txog rau xab 26 ces tseem muaj ib qho mus rau 27 thiab 28 pob sab saud thiab na. Qhov no yog los mus tsev na. Qhov no kuj yog los txog rau twm peb nyob lawm yom, ces muaj ib tug aib uas nws los thiab no ces tus aib no nws nyob rau xab tsib na, ho kuv nyob rau xab peb ces kuv nqis xab peb nws yuav nqis xab tsib. Ua li puas tab ntawd hais ntawd muaj txog xab 25 yom, yog caij li mus, tab sis mas ib tsam na, ib tsam tseem yuav muaj ib clip video uas yog mus sab ntas fab sab saud rau nej saib na. Ces kuv twb nqis los rau ntawm xab peb no uas los rau ntawm cov aib lawv lub tsev no na. Ok, qheb qhov rooj, ces taw fais tso, pab fais yuav mus ua zaub yom, pab fais yuav mus ua zaub sab tod na. Mas qhia rau nej tias kuv ne ho noj nyob li cas yom. Vib thib kas nram loos xi vit no na. Npaj cov daus loj no yom, npaj cov daus loj no los cub nrog ntses, cub nrog tus ntses na, rau qhov tias yog muaj qhiav thiab muaj cov daus loj no cub nrog ntses no ces thaum cub tau lawm tus ntses thiaj tsis muaj kis. Peb Hmoob ces txawm nyob qhov twg los nyiam noj zaub tshuaj yom. Li thaum kuv nyob nram zos ko los kuj nyiam noj thiab, tuaj txog pem no lawm los kuj nyiam noj thiab. Txawm hais tias yuav muaj ib ob tais zaub qab no los yeej xav ua ib tais zaub tshuaj thiab. Ho cov qhiav uas yuav muab los hlais es cub nrog tus ntses ces yuav tsum muab kuam tawv na, lossis muab chais tawv pov tseg yom. Kuv tsis muaj rab riam mis xais khoom ntawd los, mis xais khoom ntawd los kuam tawv no ces kuv cia hlais tawv xwb. Cov dos no muab hlais kom nws zim zim li no na es nws thiaj li zoo ntsaws rau hauv tej kwb kis ntses, vim rau qhov hais tias tus ntses no ces yuav muab hlais thiab yom. Cov qhiav no kuj yuav muab hlais kom nws zim zim li no thiab thiaj li zoo ntsaws nrog cov ros na. Thiab thaum hais tias muab kuam tawv tas lawm no ces ntsia zoo nkaus li cov qhiav no nws kaj siab dua lawm. Laj siab dua yog noj txog no yom, thaum siav zaub tsuag zoo nkaus yuav siav lawm sub. Tus ntses no ces muab suam na, muab muab suam rau qhov tias thiaj li thaum cub nws thiaj li siav sai yom. Suam li no ces cov dos loj thiab cov qhiav ces muab ntsaws rau tej kub kis li nej pom kuv suam tej riag tej riag no na. Xav kom nej thiab peb nyob ua ke ua tau qab qab los sawv daws noj na. Zaub siav lawm, zaub siav lawm. Yuav tsum muab nphoo ib qho ntsev me thiab yom, txhob nphoo ntau, rau qhov tias lus Suav lawv tias txhib tsab no yom. Cub xov xwb, tsis yog yuav rau ub rau no rau na yom. Cov no ces rau kom uas nws txhob muaj ki xwb. Ob, lawv tias dub li hlo nplua ntsis ntses no ces tus ntses no yeej nplua kawg nkaus na. Lub lauj kaub nws tsis duav tus ntses yom, tus ntses loj zog lawm, ntshe ob leeg ntshe yuav noj ob pluag peb pluag na. Ces thiaj li muab tus ntses txiav ib qho kom nws lov ua ob yam no lawm, rau qhov tias lub lauj kaub nws me zog lawm. Npaj cub lawm na, npaj cub lawm na. Wb kuj npaj cov nqaij npua no los mus ua laj yom, rau qhov tias wb ob leeg xwb tab sis mas kuj yuav tsum tau noj ob peb yam zaub thiab yom. Ho cov li nej pom uas nyob rau sab xis sab tom no no ces yog cov khw poos na. Ces kuv mam li coj los poos rau. Qhov no yog poos lawm na. Muab coj los sib dos na, ntxim qab kawg nkaus li. Hom laj yom, ntses kuj yuav siav lawm thiab os. Siv sij hawm ntev thiab na, maj mam saib na. Siav lawm, tau lawm. Hom laj, nws kuj ntsuab ntxim qab kawg thiab. Ok. Tus ntses los kuj cub tau ib tug me dawb paug na, ntxim qab kawg nkaus. Rau tau mov lawm na, muaj zaub tsuag yom, tam xoob mab teev. Ob leeg xwb ces daus ob tais mov xwb na. Es los peb sawv daws noj, tsoom phooj ywg, ntxim qab kawg nkaus li os, xav kom muaj nej nrog peb sawv daws noj na.